Wilkinson. Many congratulations to the winner of the Yearling Filly or Gelding class in the Section C's. And this was John and Linda Wilkinson with Ash Meadow Delilah. Ac os ydych chi newydd ymuno ni gan canolfan yr aelodau, I ni'n cynyddu'r oedran i'r ebolion dyflwydd ddod nawr, ac i ni'n talu sylw at yr rhan ogleddol o'r prif gylch. Fan hyn mae'r Cobiau Cymreig. Dyma'i cartre nhw am y diwrnod, yr adran dy. Beirniadu'r gystadleuaeth yma, Mr Geraint Davies. Brydfa rhyd ddi, Cwm Gwili yn Sir Gyfyrddin. Ac am blaenau ni fan hyn ar hyn o bryd mae Brynithon Skywalker yn eiddo i CJ Merrick. Allan o'r barch, Brynithon Kensington a'r gaseg Brynithon Welsh Lady. Na ni, Geraint Davies. Teulu cyfan. Maen nhw'n deulu ffein. Odyn, ma' nhw. Ac yn magu'r cyffyle, ac mae yn ddiddordeb teuluol yn dywi o wraig a Rhys a Catrin y mab a'r ferch. Odyn, Rhyddi wedi cael rhyw bedair medal aur yn y Sioe Frenhinol a cyffyle ifanc neu bod yn brif bengapwr yma digon o brofiad. Gyda Geraint. Dyma Roland Williams. Yn o ddi. Mae'r garden wedi cael ei rhoi yma, mae'r riban coch. Skywalker ddim quite yn siŵr am bwyti'r riban hyn, ond paid twli fel ar llawr boi. Sda ti'n syniad beth yw gwerth. Camera fe, gloi. Ysgrifle. Mae'n olygfa hyfryd bob tro yn dwi, pan maen nhw'n cael y wobr gynta. Pont Trydfendiged oedd y profiad cynta i Geraint Davies. I ferniadu, wy'n deall. I ferniadu, ie, yn ôl y 1983. Ac Mr William Evans nath rhoi enw Geraint ymlaen. Ac os chi'n cofio'n iawn, Mr William Evans yn berchen ar ffos las Black Lady. Dyna beth oedd gaseg enwog. Cyn yn amser i, weles i beth i, ond wedi gweld digon o luniau oedd hi yn enwog iawn, mae rhaid gweud, ond Geraint wrth gwrs wedi cael un o'r medals aur hyn yn yr adran C. Dim yr adran D, mae Berniadu heddi yn yr adran C. Gyda Ashgrove Abigail. Ac mwy at yr adran D, sebach yn ei ddwylo fe sydd wedi cael llwyddiant yn y Sioe Frenhinol Pennal Princess Royal. A wy'n siŵr digonedd arall, ond... In third is number 963, Carl Rainwood with Dowelsbrook St George. In fourth, F. Dyna chi olygfa hyfryd. Brynithon Skywalker yn derbyn cymeradwyaeth gwresog iawn fan hyn yn yr eisteddle yn y prif gylch, yn cipio'r wobr gynta a'r ebol sydd yn fuddigol yn yr adran dy. Of the 2-year-old colt class, Brynithon Skywalker, Avon Valley Media, Dowelsbrook St George, Maes Grifter Raj Prince, Coldwell Tango and Dyffryn Bwy.